Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ek báiye sual gorédde, hoóde Nobi sallallahu alaihi wasallamor ma Amina bintu Wahab, tañr hobor Mokka Córifottú hoddúr zaiyóre Modina Córifor rasta zibá asé, furan rasta zibá asé, iyót, ziyán niki Abuwa bóle hoó. Aijjó asé, maaruf hobor ibá. Hoóde añára bára mari, añára micúar mari, bára mari, Mokka Córifor mazé añára bára mari de ére háji ól Pakistanor, endilla oinno dóroner, hás gorí Pakistanor tún hoór. Háji ól uná añáráre endilla, e hobor íbar ziyarot goráiballa buli añáráre hoó. Toi añára zai. Toi ítara hobor íbar ziyarot gorógoi. Yián ki hókum? Óde añáttu yián ekkán cóba mikká lager, yián ekkán gorí mane boyan gorí don. Yiánor juwabor mazé hoó zadde, الجواب وبالله التوفيق. Kafer ókkolor hobororé ziyarot goittó zoonnan ejazot nái córiyotor mazé. Nobi sallallahu alaihi wasallamor ma óiye de ki kafer hálotor mazé moijjé. Nobi sallallahu alaihi wasallame takriban iyóttor mazé 6 bosór za tañí moredde. Yá Mokka Córifor mazé manúic bekkúne murti fuza goré de. Bekkúne hoi faro. Allar góror mazé 360 murti hoi no ni. Endilla sirotor mazé, tarikor mazé lekí no ni. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallamor mar hobororé Nobi sallallahu alaihi wasallame ziyarot goríbolla buli Allattú izin maiggé. Zeéñtte niki ek ottór mazé Modina Córifottú Mokka Córifor mazé aiccé, dóro honó hálotolla, umralla ók, noóile honó ekkán sáhaba keramor fúañti aiccé, tar fúañti Umar bin Khattab ó asé. Nobi sallallahu alaihi wasallame hobor iyór mazé bicí lamba kainní. Umar bin Khattab radiyallahu anhu fusár loi, "Ya Rasulullah, tuñí kiyólla kañdor? Ibá hobor har, keén óiye de?" Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí, "إني استأذنت ربي أن أزور قبر أمي." Añí Allattú izin maiggí añár maar hobororé ziyarot goríbolla. فأذن لي, añáre izin diyé ziyarot goittó. واستأذنت في أن أستغفر لها، فلم يأذن لي. Ar añí añár maalla guná maf óibolla dua maiggí, añáre izin no, izin maiggí dua magibólla, Allaye añáre izin no de, yián ejazot no de. Toban hádis ibá Bukári Córifor mazé asé, aró oinno kitabor mazé, Tafsir Ibn Kasiror mazé faiba, aró oinno kitabor mazé faiba. Tó hádis sóhih. Nobi sallallahu alaihi wasallame Allattú izin kiyólla maiggé? Sual. Maar hobor ziyarot goríbolla. Kafer ókkolor hobor ziyarot goittó zoonnan mana de tolla. Nobi sallallahu alaihi wasallame zane, kafer ókkolor hobor ziyarot gorón mana de yián. Lekin maar hobor dabi to aiccé. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam ottu fet fuijjé. Ei hísabe ziyarottán goríbolla, nobire ejazot dibolla Allattú maiggé. Allaye nobilla yián kúsusiyot gorí ar hás gorí ejazot diyé ziyarot goittó. Toi izin maincé kiyólla lode, honó kessú sizor mazé. Yián mana siz de tolla izin lode yián, hás gorí more tuñí izin do yián goríbolla, oinno zonolla mana hén no ni. Te yó Nobi sallallahu alaihi wasallam or kúsusiyot, maar kobor ziyarot goijjé. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam maalla zeté dua goittó saiyé, mana goijjé Allaye. Kiyólla? Kafer ókkololla dua gorón mana. Jonnotor, illa guná mafor, ze kafer ókkol niki mori giyé goi, ítaralla, kiyólla? Allaye hoódde, añí jonnot háram goijjí kafer ókkololla, ze Allar loi círik gorí tolla. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Allar loi ze niki círik gorí, taralla jonnot háram goijjé, tar thíkana jahannam. Te tolla hoódde Allaye, "وما للظالمين من أنصار." E zalimin olla bóli modotgar nái. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam modot gorí no fare maare. Allaye hoódde hoiyé tolla. Toi en óile Nobi sallallahu alaihi wasallam or maar kobor óileyo ziyarot gorón ejazot nái córiyotor mazé. Yián taakid kiyólla hoó de? Nobi sallallahu alaihi wasallam e hádisa íba baade sahaba kerame, honó uggwá sahaba kerame honó uggwá endilla kaferor kobor ziyarot goijjé de asé né? Nobi sallallahu alaihi wasallam or maar kobor íbare ziyarot goittó giyé de asé né? Yá baade nái. Illa wared nái. Bolke sahaba keram tará nize baze Nobir fúañti accíl, ítara honikka Nobi sallallahu alaihi wasallam or maar kobor ziyarot no goré. Etolla Umar bin Khattabe ammá ki goijjé, Umar bin Khattabe sual goijjé de, tuñí íba, yani, ede keén goijjó de, tuáñr hálot íba ki, yián sual goijjé de. Kiyólla íba uggwá garibi hálot, moidanor mazé uggwá Makkattú Modina Córif zade rastar mazé endilla uggwá acanak zaga ekkánor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam e haner taajjub óiye de. Te tará sahaba keramor sáte bóle, "Ya Rasulullah, añára tuáñr maar kobor ziyarot gorí." Yián hoó no faitto, no aiyé endilla. Tolla, خير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bála hádi torika óiye de ki Nobi sallallahu alaihi wasallam or torika, endilla sahaba keramor torika. فما لم يكن ذلك اليوم دينا فلا يكون اليوم دينا. Imam Malike hoó de, Nobir zomanar mazé, sahaba keramor zomanar mazé din zodi no óde óile, honó ekkán dinor ham no óde óile, ín aijja dinor ham boni no fare. Te hísabe ítara, yani, baz háji ókkole Palestinor ók, ók, tará zade, yián bilkul córiyotor mana tará goródde yián golot. Tará awwalan endilla kobororé ziyarot goittó zoonnan ek zagattú arekkán zagar mazé sofori hálot gorónnan Nobi sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Hoó de, "لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد." Bukári Córifor riwayat asé. Soforolla neelon, honó ekkán zagar tazimi háisiyote yiánor uggwá, yani, fozilot bóli hoiyaré yiánor ziyarot goríyaré endilla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, endilla no goijjó, illa tinnán mosjidoré, المسجد الحرام، المسجد النبوي، المسجد هذا والمسجد الأقصى. Tinnán hoiyé de. Toi etolla ítara goródde yián golot, awwalan kobor yián ziyarot gorónnan ejazot nái hísabe no gorón, taniyan yián óiye de ki tará zodi tazim goródde óile kobor íbare, yián ekkán aró guná, koboror tazim gorón ejazot nái. Tin nombor mazé zodi dua mage de óile kobor walalla, yián Allaye nobire ejazot no de, tará illa ejazot no faibo. Yián ekkán golot, yián ekkán Allar nobir mukálef. Ar zodi kobor íbattú zodi mage de óile, yián Allar loi cirik ói zargói, dhoóñr cirik, cirik akbar, dinottú nili zaibo. Ar zodi kobor íbare zodi masah gore, nisi tisi lo, borkotolla óile, yián ekkán dhoóñr bedat ói zargói. Etolla endilla maincé zodi bára loibolla honikkare, yani, hoó de óile, añára ekkán barái do, tuáñra thiañ dim bóle, no lozon. Ítarare sáñti no don, bára no maron. Kiyólla? Allaye hoódde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Tuáñra bir, balai, takwa, Allar dor, e hamor mazé sáñt do, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Allar naforman, endilla ducmoni wagarar mazé, zulumi wagarar mazé sáñt no diyo. Hétolla ze niki endilla sáñt di zani fúni yare, íte guná utarar fúañti, yani guná mazé cúmar óibo. Te sai óite yián mazé foóñsai diye tolla. Tolla musolman ókkol nosiyot diya fore, mana gora fore, no manile yiántu dure táka fore. Endilla bára maron na, gom no, kiyólla hoile guná mazé córik óibo tolla. والله أعلم.